Geutuléh lé Cut Bul bak media sosial baroe kah. Peue geutuléh lé Cut Bul, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Hom keu awak kah. Gara-gara ka hujat lé awak kah, gobnyan han itheun jantong keuh. Beda ngon lôn, adak ka hujat lé awak kah, ka jeuet keu makanan sehari-hari. Nyan kheun Cut Bul bak media sosial pribadi baroe kah. Sebenarnya postingan droen hana salah Cut Bul kah. Cuman momen jih mantong nyang salah. Ha. Nyoe kan teungoh suasana berduka. Jadi kan bèk le that peue neupeugah. Ureueng teungoh sensitif dum. Peulom teuntang ulama kah. Jadi leubeh daripada neupeugah nyoe neupeugah jih inoe siat, leubeh gèt kan neubaca Yasin meu-3 goe trok, neukheun Al-Fatihah meu-7 goe trok, neusamadiyah meu-7 goe trok, neuniet pahala keu Tusoh. Ha, nan dan neumeudoa bacut, beuluwah kubu, beuasoe syeuruga. Ha, dan beujroh dan diterima di sisi Allah. Nyan leubeh peunteng dan leubeh manfaat. Nyang meunan cuka.